wedi weld y lle ryfedd erioed. Mae'n hyd a derfyn du yn deffro siop y cri. A bobl tref sgidiau. A bobl tref sgidiau. A bobl tref sgidiau. Mae hi'n brynhawn Sadwrn, a mae Margot a Llew Llopan wedi mynd â babi Botias am dro i'r parc. Och, dwi'n mynd yn rhy hen i wneud pethau fel 'ma, babi Botias. Dim o gwbl, Llew. Mae eisiau hoe bach arnoch chi 'na gyd. Ardderchog, Margot. Awn ni eistedd o dan y goeden 'na. Ah, dyna welliant. Hoffech chi ufen iâ bach? Och, mi fydda hynny'n hyfryd. Mi fydda i'n nôl toc. Cadwch lygad ar babi Botias. Och, ai, mae hi'n boeth heddiw. Dwi'n teimlo reit gysglyd. O, mae'n ddrwg 'da fi fod mor hir, ond roedd cymaint o... Ble mae Babi Botias? Babi Bot... O, dear! Oedd o yma funud yn ôl. Rhaid mod i wedi pendwmpian am eiliad. O, Llywelyn! Mae'n ddrwg gen i, Margot. Mi a' i chwilio amdano fo'r funud hon. Ond ble ni'n mynd i chwilio? Does dim sôn amdano fo. Mae'r parc mor fawr, a mae babi Botias mor fach. O! Na, babi Botias, dim cyffwrdd. Dal sawl, babi Botias! Nawn ni d'achub di! Ond erbyn hyn, roedd Margot a Llew Llopan wedi dweud wrth Plismon Boots fod babi Botias ar goll. Peidiwch â phoeni, Margot, tydi o ddim 'di mynd yn bell, chi, os nad 'di o'n medru fflio, de. Brenshach y bratia, sbiwch wir! Sut gyrhaeddodd o fan'na? Be nawn ni? Wel, ia, dilyn y barcud, mae'n debyg. Ew, dyma'r bywyd. Heddwch a thawelwch pur. Hei, babi Botias oedd hwnna? Beth ar y ddaear mae'n gwneud fyny fan hyn? Mae'n well i fi alw arno fo. Babi Botias! Wyt ti'n glywed i? O'r gorau ta! Rwan, pan weidda i rwan, dwi am i ti ollwng yr rhaff! Ti'n dallt? Un, dau, rwan! Ac ar ôl i babi Botias lanio'n saff, mae Charlie'n penderfynu mynd â'r balŵn yn ôl i'r ddaear. Great! Diolch yn fawr iawn, Charlie. Dwi'm yn gwybod beth fydde wedi digwydd efo ti. A rwyt ti'n fabi drwg iawn yn dianc fel 'na. Paid ti byth â gwneud hynna 'to. A tro nesa ti isio hedfan, ti'n gwybod pwy i alw. Fi! Hedfan wir! Ha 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 ha! Clown gwirion! A bobl tref sgidiau.